Komisaun A aprova redasaun finál ba proposta lei kona-ba rekrutamentu majistradu no defensór públiku estranjeiru. Deputadu sira husi Komisaun A ne'ebé trata asuntu Konstituisaun no Justisa kuarta ne'e aprova ona redasaun finál ba proposta lei númeru 15/6/2 primeira alterasaun, lei númeru 1/2017, kona-ba rejime tranzitóriu ba rekrutamentu majistradu no defensór públiku estranjeiru ho votu a favór lima, kontra zero no abstensaun tolu. Nune'e iha tempu badak Komisaun A sei haruka ba meza Parlamentu Nasionál hafoin ne'e lori ba Prezidente Repúblika hodi promulga no veta tuir kompeténsia Xefe Estadu nian. Prezidente Komisaun A, Patrocínio Fernandes, hateten proposta lei ne'e nu'udar alternativu ida hodi aumenta rekursu umanu iha Timor-Leste hodi bele serví di'ak liután povu iha área justisa. Lei ne'e la'ós lei foun, ne'e ita altera lei vijente ne'ebé iha kedas ona, ne'ebé ita hanoin katak ho alterasaun ne'e bele fó liután fleksibilidade ba tribunais sira, ba Ministériu Públiku mós, ba defensores públika, para depois sira bele katak polítiku sira halo arranjus be instrumentu legál sira atu fó ba sira. Depois sira mak tenke iha kapasidade para depois atu implementa lei ne'e, para pelumenus iha alternativa ba fó solusaun liuliu ba ezijénsias públiku kona-ba asesu ba justisa. Povu hakarak atu asesu ba justisa. Katak sira-nia problema sira ne'ebé sira lori ba to'o iha tribunál, sira iha espetativa boot atu iha rezultadu, iha desizaun. Maibé ita iha difikuldades kona-ba menus de rekursu, buat sira-ne'e hotu nu'udar Estadu tenke buka solusaun. I provizória ami haree katak alternativa ida, kondisoens ida mak mós fó hela oportunidade sira-ne'e para sira bele buka solusaun. Sira-ne'e, ne'e la'ós úniku solusaun, mas ne'e sei dehan katak ne'e pelumenus alternativa ida ne'e. Enkuantu deputadu bankada opozisaun hanesan Fretilin no PLP lamenta ho proposta lei ne'e tanba konsidera viola prinsípiu soberania nasionál nian. Tuir opozisaun sira, podér atu julga ka halo julgamentu ba kazu ruma ne'e knaar direta autoridade Estadu nian, nune'e sidadaun nasionál de'it mak bele ezerse hodi labele iha influénsia esterna. Bankada Fretilin no PLP hasai komunikadu imprensa ida-ne'e hodi hato'o ba públiku tomak katak aprovasaun lei númeru 15/6 primeira alterasaun ba lei númeru 1/2017, de 18 de janeiro, regime transitório de recrutamento de magistrados e defensores públicos não timorenses, e segunda alteração à lei número 9/2011, de 17 de agosto, ne'ebé aprova orgánika ba Câmara de Contas no ba Tribunal Superior Administrativo, Fiskál no Contas, viola prinsípiu soberania nasionál nian. Bainhira halo nomeasaun ba majistradu estranjeiru ka não timorense hodi ezerse funsaun jurisdisionál plenu, kompromete ona soberania nasionál, tanba transfere parte husi podér Estadu nian ba indivíduu sira ne'ebé la hola parte iha estrutura polítika no jurídika nasaun Timor-Leste nian. Podér atu julga ka halo julgamentu knaar ida direta autoridade Estadu nian no sidadaun nasionál de'it mak bele ezerse, hodi garante katak justisa hala'o sein iha influénsia esterna. Ami-nia haree katak governu ho nia maioria iha Parlamentu hala'o hela tentativa atu fere soberania no integridade órgaun judisiál nian, nune'e atu salvaguarda integridade no independénsia órgaun judisiál nian, ami sei husu fiskalizasaun abstrata konstitusionalidade ba artigu 12º-A. Proposta lei númeru 15/6/2 primeira alterasaun, lei númeru 1/2017, loron 18 fulan Janeiru, kona-ba rejime tranzitóriu no rekrutamentu majistradu no defensór públiku estranjeiru ne'e, Parlamentu Nasionál aprova iha finál globál segunda semana ne'e. Agostinho da Costa, Adriano Verdial, GMN.